In this lesson, I'm going to teach you all the English you need to travel through an airport. Le tamalod kaye pune. Yukosolo da su bakaweda do. Kolawa lime pled pale. Tale kaplo kubayukro do donyanila. Okay, now an airport building usually has two levels. Okay, the top level is the departures level, and the bottom is the arrivals level. Departures means you're leaving, arrivals means you're coming. Really? Le kubayukro ni nyo nuta top tawda keep do. Do le apako de kane me with departure. Do le apola de kane me da arrival level ni la. Do tale departure ni akamya me da hato. Do arrival ni akamya me da le tuta la ni la. Okay, so you might see a sign that says international departures or domestic departures. The word domestic means inside the country. Okay, you're not leaving the country. So if you fly from New York to Los Angeles, you would go to domestic departures. But if you're flying to Germany or some other country, then you would go to international departures. And it's the same for arrivals. Really, ta host tani do. Sukatiba weda tapanole aquela tale. International departures. Do domestic departure ni la. Do tale domestic ni akamya me weda. Tale ta kele tilokopu. Ado thumi leweda le thumi hato da le we New York do le su we Los Angeles ne me weda taleta kele tilokopu da ko le domestic departure ni la. Do thumi leweda chu ko Germany do ko gwa ti tpa ni pa ko da le international departure ni la me weda tale su ti ko ga ni la. Di ne so do di so lo sa si ko do le tuta lo ni lo le tuta lo ni o si ko do international arabic do domestic arabic si ko ni lo. Okay, now when you're in the airport, to get between the levels, you're going to take an escalator or an elevator. So in Canada and the US, this is called an elevator. In the UK, it's called a lift. Really? Pele thulele kubayu kro at secretone. Thukabale kawada tata pato with a pator. Thukabale toeda. Escalator. Meneme elevator. Do tale elevator ne. Ko Canada do ko USA ko elevator. Do meme ko England ne. UK ne ko da le live do ta le escalator ne me wada loga do kho set to do na su da phako do me elevator live ne loga wada le depot ple u do ka pa do set to na su da phako se ko ne la. Okay, so let's say we're going to the departures level and we're going to fly somewhere. All right, then we need to check in. That's the first thing you need to do. You need to find check-in. Ke pakate bakaweda do pakle nu lo su departure ta ha tho lo do pakle weda pakado to bo yu do pakle weda su ta lo to ni lo ta ne wi do pakba khu weda ta che pano la ta lo na ta check pano la ta lo do a chu te ne pakba khu weda ta check pano la ta lo do pakba check pano la pa ni lo. Now, there's two ways to do this. You can go to self-check-in, and you're going to use a kiosk. Those things are called kiosks. You're going to use that to check in, or you're going to go to a check-in counter. Okay, and you're going to talk to this lady here. Ta nu lo sepano lo ta ne ta ma o ti le kibo ta bo ne me wada sep check e no kasa ta nu lo sepano lo ta me clear ga bo ne check counter ne me wada clear bo le ne le check la ta le kwa ma ta pho o
le check no la ta le ta po mi ma da ga ne o do ma se na ne te ta do on ni la Now, at check-in, you're going to do two things, right? You're going to get your boarding pass and you're going to check in your bags, your luggage, right? le check e la ne na ne check pa no la ta la ne na ne hi ne we da na body pass la me da ta le ta ke li u ta li ke de glu do ne check pa no la ne te le ne le so go the car si ko ni la Right? So, let's say we're at check-in counter here. Okay? Our suitcases are going to be checked right here. And our suitcases are called checked baggage. Now, any bags that we want to take onto the plane with us, that's called carry-on baggage. ကဲခဲတော့ပကတဲ့ဘာခဝဒါတော့ check it cotton แต่ละ check it cotton နဲ့ကဲဝဒါနလဲ check ပါပနော်လာန်เถလနကလဲကြောဖက်ပမာဒဖုန်ကိုဖက်နေခါနော်တော့ပကလဲ check it cotton တော့နကလဲ check เถတခါကလဲနကလဲကြောဒါလဲကဘောယူဘူးနကလဲနပါပနော်လာနလဲ check it လာတော့အဝဒါเถလဲစုခဲเถဖတ်ဒိုတကလူနေကဲဒါနကလဲချောနေလဲကဘောယူဘူးတော့မမေဝဒါလဲအဝဲပကလဲ carrier bag ဟန်ကဲဒါဘကဒါထတကလူနေကဲဒါထလန်လဲဝီခူတယ်လကဘာယူဘူးတိုလာချောပါမလဲစုခေနေဝဲပချောလာချောလဲတလာအဂါတကွဲတော့မမေလဲ carrier bag ဟန်ကဲနိုထလန်ဝီခူတယ်နော်ဆာလကဘာယူဘူးနော် Okay, now if you do the self-check-in option, then you're going to get your boarding pass and your bag tag from this machine here. Right? So you need to you take your bag tag and you need to put it onto your suitcase yourself. And then you need to look for a sign that says baggage drop, right? And you're going to put your suitcase onto a conveyor belt and say, bye suitcase, it's going to go onto the plane. ပမေလက် check ပမေလဲပမာလပနောစာရဝဲနေနာပကဘာသူဒါဆက်တကလူနေမီဒါပတကောရလက်ခီယောဒေါ်နကဘာလဟိနေဝဒါနလီကေလ body pass ဒါဘရန်ဘာဟိနေဒါเธอအလကိเทลเธออัตสิตาปบนอรคานะบุยบลาနေนะဖန်နူလာဝဒါလနကလာလာဒါလနเธอခနေပလီလောအနောဆာလောဒေါ်အဝဲနေဘလနေมาหนอมาคาลันเทวีบลานี่นะนักบาคุเนวดาแบกเกดรอนั่นก็ได้เล่นนั่นแหละปาลาเทลเลยตากโลโก้คาลันเนี่ยก็จะล้วยได้เว้ยชุกบออยู่ปุละมาละบ๊ายล้วยได้ชุกบออยู่ปุเลยตาปาเทลละ Okay, so here's a simple conversation that's going to happen at the check-in counter if you go to the check-in counter. Next, please. Could I have your passport? How many bags are you checking in today? Would you prefer an aisle seat or a window seat? Okay, then you can say, I have 2 bags to check in. I'd like a window seat, please, because I want to take a lot of pictures when I take off and when I land in the new city. So then she's going to say, okay, here's your boarding pass. Boarding time is 8:45 from gate 23. Really? Nemele chapnol papanol anasane awe meda tasikwa sicha yoyo porka do aweda pa nelere lanasa da pa kotana next please shunya sorga agarga tale next please ne chane po do blone tasikwa na ko weda could I have your passport je kwan passport sia na pyala ni ya na passport sia how many bags are you checking today tniya ne nekle cho thwe pwe phle le ne check it thwe pwe phle le who you prefer an aisle seat or window seat do aweda ne kitchen ne na khu tho da da china da le ta ko bua min min ne da china da le pedro ka pa ha abu de pedro ha cha ne pona blane ne hane akeda neleta dana ka ba si check ke chai pa mi ti kwa na ja ne I have 2 bags to check it jo da thaki phle le chik le cho la chik check pon la chik le cho la na I like a window seat please
visa su jibasa oda china boda da pedra kitchena jibasa da kitchena la boda pedra jane poma lane awe ne mane na we lane pra mata po check it cotter ga ne te ga dona okay here's your body parts awe da no body part ne he la na body time is 8:45 from gate 23ลอนเนี่ยแกดาดิซาเลนกบาเลเรลาซาเช็คตอนนี้เพดาโคนารีลุยชิเยมินี่ดอเวดาเตดาปาเลตะกันเนี่ยอากินอกินคิชิเซนะ Okay, then after you check in, then you're going to go through customs. Maybe, depending on the city, depending on the airport. เพลนเช็คอีลาวีเช็คตอนนี้นะเช็คอีลาวีเช็คตอนและเช็คปับนลาซาวีเช็คตอนนี้นะนักบาเลข้อก็ได้ชูคัสเตอร์ดอเอาได้ดูสนิทตาสิกาเลก็บอกอยู่ครัวดอเต่าซาเนี่ยนักบาเลป่าพลาดถนนซาเพคัสเตอร์เพนี่นะYou might go through security right away, but you might go through customs here. And at customs, they're going to ask for your passport, and they're going to stamp your passport because you're leaving the country. It's going to say leaving. บาสิสิเนี่ยสิกเลข้อบ่าเอาได้ตับsecurity แล้วนะดอดีเลยก็ได้สิบาเลข้อคัสเตอร์ดอเพดาคัสเตอร์เพนี่เนี่ยนะคัสเตอร์ตลอดว่ามาได้พบเพนี่แล้วเนี่ยว่าก็สิกว่านะพาสปอร์ตตอนนี้ได้พอสิกว่านะพาสปอร์ตวิลเนี่ยก็ชอลนี่นะแต่เซตเพลย์ชอลนั่นแต่เซตเพลย์แต่ได้เลยลีเบฮาร์ทขับรถนะฮาร์ทคนนี้ชนนั่นเลยฮาร์ทละจานเนี่ยปุ่นนะ Okay, you're going somewhere. Then after you go through customs, then you're going to go through security. So the area where you have to get checked, that's called security. You'll probably see a sign that says something like this, security checkpoint. เพลนเลวดาเลคัสเตอร์วีล็อกกี้เนี่ยนะนักบาเลคอพโลเลคอกาวดา security นะคำยันตาบิตาเบลล้อเลนักเลเช็คกวนท่านะปะเช็คกวนนะจีบลอเนี่ยแต่ขั้นเนี่ยวันเนี่ยปะกวยดาตับนอเลย security checkpoint คำยันแต่เช็คปนอแต่ก็ใช่นะแต่ก็สเกกว่านะแต่ก็มากว่านะอลอดค่าเยอะนักบาเลคอพโลดาค่า Ticketed passengers only beyond this point. So you need your boarding pass. บลอนี่กวยก็ได้เว้ยนะ Ticket passenger only beyond this point คำยันเนี่ยดิสอเลปลาเลตาโพอะไรมาเลตลอดเว้ยกบ่าอูดเลตลอดขี้ดึกปะคนนี่ดอตลอดเพนในนักโลว่าเวลา body pass นะนั่นลีเกตเขาเล่นให้หินมันก็เลย kiosk เนี่ยนะบ่าเปียลาสิกาเพย์ Okay, now at security, they'll probably tell you a few things, right? They might say, do you have a laptop? Do you have any liquids? Because you can't bring any water. If you have a water or a coffee or something, you're going to need to throw it out before you go through security. They might say, are you wearing a belt? Take off your shoes. Put your arms out. That means put your arms out like this, and then they'll scan you with their wand. เพลนเลข้าวดาตาบิตาเบ security ละเนี่ยนะเอาไว้ตาสิกว่าสิเชโอสิกเอาไว้ใจนะ Do you have a laptop ดอกแกดัน computer laptop เนี่ยอ้ว Do you have any liquid คำยังไงเอาไว้ตาทิตาโนที่โนเนี่ยโอ้ตมีเมียที่โนไม่โอ้เนี่ยตาทิตาโนไม่โอ้ตมีเมียเนี่ยบัตเตอร์กูเพิ่นละในจอคุยจะเสียเลยว่า Are you wearing a bedดอแกดาดิซาเลนเนปาดาคาปาลอเนี่ย take off your shoes บีลาคอเพคำยังคอเพนักตนนเนี่ยแกอุดท่าคนเนี่ยบาบีลากุยลอเนี่ย push your arms out ลอเนี่ยนบากอดถอนจีเนาะนกอดถอนจีลอเนี่ยแกดาเลเอาไว้ปากสเกกว่านะปากถูกปากมากว่านั่นน่ะดิซาเลนเมนตานท่าเมนตาซิเวตามนิ่มเนี่ยอุลนปากสเกกว่านะจ้าเนี่ยพวกน่ะAll right, so after you're through security, then you need to find your gate. Look here we have our gates. So you're going to need to find out where to go, and your gate number is going to be on your boarding pass. เพลนเลคอพโลดา security ตลาวีเนี่ยนะนบากว่าคุยในเวลา
na ke no gi na ke no gi ne di so ta kwe la we da ta kha ne do no kwa khu da na ke no gi na ka ba le phele na ke no gi phele na ka ba le phele ta klo le na ba kwa da na ke no gi do ta le na ke no gi ne o we da le we na body pass ya lo na. Okay, so let's take a look at a boarding pass here. So here we have our departure gate there, A22, and our boarding time is 3:15. That means the time we need to get on the plane. And here we have the departure time. Usually you need to board about half an hour before departure. Okay, so this is actually the time that your plane is going to leave, but that's the time you need to be ready to get on the plane. And here you have your seat number. Ke do aweda ne le body pass to be ya puna negative aweda ke no gi ne A22 e ki na multiply ke le ba with asu do aweda le ne ba re la sa che ta na re la sa che ta ne 350 kamya na ba le re la sa ka to sa le ne le ni le ba yu ne scenario chi ye mini mla ni de na ba yu ne ha thaweda le 340 mla ne ake da le scenario mini luishi na ka ba yu ha tho to khle le na ka ba yu ha tho ne na ba ka te to sa ba le re la sa ba le ni le ka ba yu pu ne ba a mini sa shi cho na mla ni da le aweda 23A ခနဲ့ကဲတာခိချိဆဲ A ခနဲ့ကဲတာခိချိနာနော်ဂီနာ Okay, so those four things are really all you need to know, but you should keep your boarding pass with you right up until you land because they'll probably ask for the flight number. See, United Flight D3048. When you land in a new country, you have to fill out the declaration form or the customs form, okay? And on that form, it's going to ask for your flight number. ตาไข่เนี่ยนบาปาคานบาตัวนอนะนบาปาคานบาตัวนอตุเลนั่นแหละตุเลตลอดเลยเนี่ยมมนนะบามเนี่ยคนเลยตาตะเปียโลเนี่ยโอเซกาเดนก็บ่อยู่นอกีนะก็บ่อยู่นอกีตะคันเนี่ยหาดีกว่าพลาดเชดดูบาบาจันนะเกไม่เลย body part นะก็ดีกว่าพลาดเชล่ะอะคนเนี่ยเดนเลยไม่ตุเลปกอบละเนี่ยเลยปกตาสิกว่าสิดอแพ็คคัสเตอร์เพิ่นเนี่ยไม่แล้วว่าดาตลอดเพิ่นเนี่ยตาสิกว่าสิดอนบาพี่เราเปรฟอนเนี่ยบากวยลาสิก็นก็บ่อยู่นอกีนะจานเนี่ยพุ่นนะ So you should keep your boarding pass and remember your flight number. เลตาเนี่ยโคสตาดอนกเรปาคาวดานบอดี้พาดานกบาตุนอดานกบ่อยู่นอกีนี่ล่ะ Okay, so you've gone through customs, you go through security, and you board the plane. To board the plane, you go through a bridge, you walk through the bridge, and you get on the plane. You find your seat, and then you take off, right? And then when you land in the new city, it's the same process in reverse. Okay, so you get off the plane, you walk through the bridge, and you go through customs. ละตาเกียเวยังคูดอซึกบาเลเข้าดาตะชอนะเลเข้าดาตะชอเลเข้าดาคัสเตอร์เลเข้าดา security บลันเลเรลาซาเลคุคิชินานอกีบลันเลเข้ากาดาโตนเลนิลาเลก็บ่อยู่พุ่นนะนี่ก็บ่อยู่ละนดอทอดาก็บ่อยู่ดอก็บ่อยู่ละนเลจอลาดาเลปากอดกาดเบบลันเดแกดาเลคุคิเกซาจันนี่ล่ะle bia ke sablan ba ke da le custer ke kha custer jane po. Now at customs they might ask you a few questions. Okay, they might say, where are you coming from? What is the purpose of your visit? Do you have anything to declare? Le custer na custer penene na wada sikwa wada srapla. Where are you coming from? What is your purpose of your visit? Do you have anything to declare? Ne basa pa plata ta utmimia ne chota male khamya tap takha le ne da pa plata ne utmimia. Okay, so if I was going to
a new country. I would say, I'm coming from Calgary. I'm here for tourism. I don't have anything to declare. จะไม่เลยแบบเพลก็ไปเป็นเนี่ยจะกระเตเลยจูเฮดอะไรก็ category บลานี่เดเอาไว้จะให้เพเนี่ยจะให้เลย tourist เดี๋ยวตาหลุกลุกเว้ดอยี่ปะพลาดตลอดตัวชอบตัวน้ำมีบ้าจะกระเตใจล้อนะ Okay, so after you go through customs, then you need to get your bags, right? So you need to look for a sign that says baggage claim. And you're going to see a lot of these things. They're called baggage carousels. Now they're going to have a number above it. Now that's important. When you get into the baggage hall with all these carousels, you'll probably see a screen that has your flight number and the carousel number. Okay, so you see your flight number 3048, carousel 3. Okay, then you go to carousel 3 and you get your bag. เพลนั่นแหละเขาว่าด่าคัสเตอร์วิลกินเองนะเวลานักบาลเลยฮิกเกดันเธอละเลยฮิกเกดันเธอเนี่ยนักบาลเลยด่าเลยแบกเกคลมนะแบกเกคลมเดี๋ยวตอนนี้เลยฮิกเกดันเธอเรานักที่เวลาเธอเนี่ยอุดอดูด่าเลยปากกอด่าเลยแบกเกคาริโซแบกเกคาริโซพนันเนี่ยเราเนี่ยเดเวลาเธอเนี่ยกูด่าพนันเนี่ยเกลตรีด่าพนันเนี่ยเราเนี่ยเดอุดาเดโอซิกอนบักว่าทะเลแต่พักคนในโอซิกอนเดินบ่อยู่นอกีดาคาริโซนอกีเดบลาเนี่ยมิทีบลาเนี่ยเลยฮิกันเถอะเนาะ And then, after you get your bag, you'll probably see something like this. Okay, nothing to declare or goods to declare. Okay, you're probably just going to go through here. If you have like a gun or something, then you'll probably go here, goods to declare, and sort that out. But you're probably not going to bring a gun into the country. ในฮิกันเถอะไม่วิบลาเนี่ยในกที่ว่าด่าตับหน่อใจขี้เบบลาเนี่ยเดก็ด่าโอด่า nothing to declare good to declare อดีตว่าด่าเลยนะคำยาดีปะบาเลวด่าเลยอัลลาดเบนี่ละนะ nothing to declare คำยาปัดพลาดแต่ตัวน้ามีบ้าคำยาไม่จบแบบเปกล้นไม่จบแต่ซิกเวทมีฮันในบาเลทอเลยนบาเลหนึ่งเลย good to declare นักเกี่ยวดีเป็นหนึ่งแล้วเลยปฏิบัติก่อดีตัวย้อนอยู่ไปจบลบไปเยเป็นเลย nothing to declare กันนี่ไรซึ่งเลยข้อก็เวลา good to nothing to declare กันในวิลาเนี่ยซึ่งเลยข้อก็เราชุ่มเหมือนยามเราเนี่ยกระตุยด่าชูปฏิบัติก่อกับคู่กับวิลาเนาะคนในดอเลยแต่มาโลดข้างยังยังพูดเดเป็นมิลาสิก็เลยปีพวกเวพสิทธิ์พาเลยอัตเลบักกีบัตาอาสิทธิ์พาก็มาโลเนี่ยอัตสิก็ตัดชีดิเกนะเอาไว้เมดากลว่า vocabulary กลว่าลิเมเพลเลยแต่เลยตะเกเลยก็บ่อยู่กรอแต่เลยหาเลยก็บ่อยู่กรอปูนะ